Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Ami te bo wakker, ami te bo wakker. Controla tus vidas, controla tu rancho. So divertir. Pero te das cuenta, esa que te das cuenta. Invita, controla, hace parte y limpieza. Y te das cuenta, esa que te das cuenta. Invita, controla, hace parte y limpieza. Bistibon, Romeo B, comportación. Romeo B, Bistibon, Romeo B, comportación. Romeo B, Bistibon, Romeo B, comportación. Romeo B, Bistibon, Romeo B, comportación. Romeo B. Pasa. Isa, Isa. Bastante klaar. Sí, Bastante klaar. sí, Bastante klaar. sí, Bastante klaar. sí. Machena. Sin miedo, Wishi. sin miedo, Ganga. sin miedo, Tein. sin miedo, Cielo Fortuna. sin miedo, Una piedra. sin miedo, Buena Vista. sin miedo, Saliña. sin miedo, Dominguito. sin miedo, West Bend. sin miedo, Rey. sin miedo, Soto. sin miedo, Welly Brado. sin miedo, Otra banda. sin miedo, Banda arriba. sin miedo, Banda Pau. sin miedo. Cualquier cosa. Isa. Cheándolo. Eso. Youth. Un juega en la vida serio. Eso. Pasa. Ay, ay. Bistibon. Bistibon. Comportación. Bistibon. Eso. Comportación. Bistibon. Comportación. Bistibon. Isa. Awe en avión. Feliz, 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 feliz noche. Bastante klaar. Sí. Bastante klaar. Sí. Bastante klaar. Sí. Bastante klaar. Sí, Cero Fortuna. sin miedo, Una piedra. sin miedo, Ganga. sin miedo, Dominguito. sin miedo, Guacho. sin miedo, El Terco Sin miedo. Contempla. sin miedo, sin miedo, Eso. Feliz, feliz noche. sin miedo, Santa Arriba. sin miedo, Santa Rosa. sin miedo, Feliz noche para todos los seguidores aquí en Holanda. Un bom tarde na nosso seguidor na Corsol. Bom menino, de outro programa. Tan gostar, palavra clara. Maneira você sabe, tu jamais nós temos um masterclass. Nós estamos da tem nós estamos da tem último tempo não nosso amigo Nelson Pierre, nós estamos da tem um par de masterclass com ele. Agora nós estamos vindo com um homem de pueblo, um homem que nós em base dia da busca moda de ter no nosso programa, pero nós aguardamos o momento oportuno, ora que nós chega a celebração de 10, 10, 10, um homem com experiência vasta em política, que passa toda etapa, episódio, maneira que eu de política, e momento oportuno tá aí que nós podemos evitar, pa nos ban papia over di dies dies dies, problemanan sosial, FKP, gobernashon. Dus pone bo glas di tee, bo awa, bo kofi, yama un bisiña, bis'é palabra kla, masterclass ta na kaminda. Pero promé ke esei laga mi yama mi amigu i kolega Don Angel Omo. Kon ta hermano? Harry, kon kos ta ei? Kos rusta? Mi tin, mi tin bon notisia pa bo. Warda mi, promé ku bo sigui, djadumingu bo no ta tei, ma si hopi hende a puntra pa bo, ta tin un señora ku a app mi bisa mi si bo a sosegá bo ku bende grandi bo ta, el a puntra mi den den kua lugarnan bo ta, ku ta den Ricardo Thuis. Mi di mi ta kòrda e nòmber, bo sa. No mandé, no mandé, mi sa ku bo ke mandé un beki. Sea, bo pa pa mi biseo na mi tata. Harry, ta un placer di te awe atrobe den programa. Um, yeah. Un bini na tur ku ta skucha. I tambe na nos invitado, um, señor Anthony Godet. Nini, kon kos ta aí? Bon tarde, ki banda. Bon noche, e banda. Danki, hermano. Bon, pa mi ta un, un placer di pa por den programa pa nos comparti experiencia y con nos ta bai dilanti pa hiba Kòrsou na e mihó kaminda ku e meresé di ta. Danki pa e oportunidat. Nos a yama e programa Masterclass Anthony Nini Godet, pasobra nos a konsiderá bo un hòmber di mil kampaña, un hòmber di pueblo, un hòmber ku semper a komuniká, sorry pa e palabra di hulandes, laagdrempelig ku bo pueblo, bo pueblo ta komprendé bo mensahe, bo doló, bo tristesa. P'esei nos a invitá bo e. Pero pa nos ranka sali inmediatamente, ayer nos tabatin un gran selebrashon di dies dies dies. Anto mi ke sa di bo den un forma korto kon bai e selebrashon i kiko abo ta sinti di e desishon di dies dies dies, kiko bo ta mira nos Kòrsou aktualmente, kon bo ta mir'é? Bon, na dies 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 Hulanda a eksonerá, likidá algun debe ku tabata tempu nan 5.5 miyon, a sobra mas o menos 1.5 milyard, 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 sí. A sobra 1.5 milyard. I awe nos ta mes kaminda ku nos tabata 12 aña pasá. I ora bo analisá e gobernashonnan ku a sigui despues di dies dies dies, bo ta bisa Kòrsou no meresé e gobernashonnan ku el a haña despues di dies dies dies. I kere mi, e mihó gobièrnu ku Kòrsou a konosé promé ku dies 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 ta e gobièrnu ku a sinta 2007 pa 2010 ku tabata konsistí di partidonan par di señora Emily de Jong Elhage, señor Humphrey Davelaar di Partido Nacional i ami komo diputado pa Partido Frente Obrero Liberashon 30 Mei. E tempu enanan pais a haña tur lokual pais mester a haña, kaminda ami komo diputado a sòru pa tur lokual tabata na mi alkanse pa duna e pueblo, vooral e klase trahadó, esnan pober den e komunidat aki i ora bini un elekshon algun dia despues kaminda a adelantá e periodo di di gobernashon di parlamento di Kòrsou a kita un aña afó, anto ora e pueblo bai una i ta hustamente esnan ku a traha pa e pueblo duna e pueblonan tur tur lokual nan meresé, no ta tin debe, kasnan ta wòrdu traha, no ta tin buraku riba kamindanan, enseñansa ta haña atenshon, deporte ta haña atenshon, enfin tur kos a duna e pueblonan pero tòg e pueblo e una el a wòrdu envenená pa kontrikantenan polítiko ku hasi nan nan trabou, pueblo a kere nan i despues djei nos haña awe te awe te awe e desaster ku a bini despues di dies dies dies. Pero esei a pasa, ban wak dilanti pa saka Kòrsou for di problemanan ku Kòrsou ta pasando den aktualmente. Kaminda mas rato nos ta bai den detaye riba tur e problemanan, pero pa keda na dies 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 ayera E selebrashon tabata bon, e pueblo a gosa, e pueblo a baila, e pueblo a zwaai su bandera, pero awe, ora el lanta awe un dia despues, e ta haña ku konfrontá ku un Ke realidat atrobe? realidat amargo, ku un kantidat. di kas ta sin awa, un kantidat di kas ta sin koriente. Hopinan a yama mi awe meinta pe ora e programa aki kaba mi ta wak kon ami lo sa na na yuda nan pa nan wòrdu rekonektá tantu awa komo koriente. Tamen un kantidat di problema ku bo bisa Kòrsou no meresé di dal un stap di den Antias bai outónomo den Reino pa nos pasa e trastornonan ku siudadanonan ta pasando aktualmente aki na na Kòrsou. Entonces esei ta di lamentá. Nini, un pregunta. Abo bo tabata diputado. Pa loke abo ta mira awor aki, bo ta kere ku e tempu di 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 bo ta diputado, ten minister ariba, bo ta kere ku e konekshon ku pueblo tabata mas grandi e tempu ei ku awor aki? Ama e rolnan a kere mesko, so awor ki bo no tin diputado mas, e minister a bira e diputado. Pero tòg e ministernan ta wanta distansha. Awor ki riba Facebook nan ta komuniká ku komunidat i bo ta mira nan den den barionan ta ta hasi kosnan ku e pueblo ta bisa e koki mi ke pa bo hasi pa e bario, e koki mi ke pa bo hasi pa pais, pa Kòrsou bai dilanti. No tin diferensha entre e diputado di e tempu ei ku e ministernan aktual ku a pasa nan terena over pa esnan ku awe ta minister. E trabounan a keda meskos, nan a bira mas tantu si, a base ku tur kos a wòrdu pròp den den nuebe ministerio, anto e nuebe ministernan akinan tin funshoná pa henter pais, pero mi ta kere si bo stima bo trabou, bo stima bo pais, bo ta determiná pa trese kambionan, den e kaso aki hopi trabou no mester konta bo. Entonces ami a hasi mi so komo diputado atendé diferente kartera i e pueblo a mira e resultadonan ku te awe nos por yega mishi ku nan bisa esaki ta un produkto ku Anthony Godett a regalá pueblo di Kòrsou. Anthony, si, si, si mi mira un bijvoorbeeld Aruba, trouwens, a, a yama di nan status aparte, so esei tambe ta un discusion di ultimo dianan, pasobra nos a yama e dia djayer dia di autonomia, Um, señora Zuster lo no ya corrigi nos, di ku nos hepa, wanta. Dia di autonomia ta dia 5 di december. Dia ku Antillas a a a wordo decolonisa, esei tabata um, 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 au dia di autonomia. Um, e dia de ayera tem não nos tin un nomber correcto pe, paso Aruba ame di status apartes, nos ta bisa dia di ja, 10 10 10. Pero kos bon no ta kos di siña for di dje. Si mi mira bijvoorbeeld a meneer Aruba, a kaya su status aparte, el a buska su mes moneda. Te awe un hende por kere ku nos no tin nos mes moneda. Kon por ta? Nos ta un pais riba nos mes. Kiko nos ta warda bijvoorbeeld, Anthony? Bon, ban, ban bek na e fecha 54. Kòrsou no haña outonomia na, na 54. Kòrsou haña outonomia, Kòrsou haña outonomia na 1951. Anto esei Kòrsou haña Aruba na 96, a, a, a 86 a bira 86 a haña status aparte. Kòrsou a bai referendum pa bisa status aparte igual ku Aruba. Na kaminda e kosnan a kambia. Ok. Despues djei, den kas ai Kòrsou haña outónomo den Reino, anto igual ku Sint Maarten ku un banko sentral kompartí. Kombiná, si. E tres otro islanan a bai den un sinema bes eilanden. Ke men, den kaso e ta bon pa nos ampara rato ketu na e fecha, so hopi hende ta brua e situashon di fecha. 51 Kòrsou aña outonomia. Einanan Eilandsraad a wòrdu fundá, ta p'esei nan a selebrá algun aña pasá 50 aña di di Konseho Insular di Kòrsou. 54 ta ta e kaminda a firma statüt kaminda e islanan a forma parti di Reino. Anto den e kaso akinan ora tene referèndum, diferente referèndum aki na na Kòrsou, e pueblo disidí ku nan ke ta outónomo den Reino, pasobra nos tabata bisa ku Kòrsou ta e buriku di karga di demas islanan, pero a ripará ku ta nèt kontrali, esei ta awor aki mirando kon Boneiru a bai laga nos, Saba i asta Sint Eustatius a bai laga nos. No papia mes di Aruba, aunke nan skonde e debenan bou bou di tapijt, meskos ku nos ta hasi akinan, pero mira mas, bo mira kon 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 Aruba ta ta floresé, mi ta kere. Bo tin un prome minister, señora e, e, um, a Wever Cruz. Wever Cruz, sí. Wever Cruz, bo tin Xaviera Jacobs na, na Sint Maarten, nan ta den spotlight internacional. Anto aki nan na cada rato mi ta pidi nos minister presidente, señor Gilmar Pisas, di cua mi tin hopi aprecio p'e y ke mi por, mi, mi ta yud'é, pero basta e ke, basta e, e ta dispuesto, e mester sali mas tanto riba plano internacional. Comunica, comunica. Keda den, den, den barionan, por ehempel den Mahuma, den den na Barber, na Soto, den kaso aki Kòrsou no ta wòrdu rekonosé riba plano internashonal. Sali bai pafó, kòmbersá ku entre otro Venezuela, nos bisiña akinanan ku ta pidiendo den kaso aki pa habri frontera, pero un pa un terkedat di Hulanda ku a e banda sí ta establesé na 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 Venezuela ku nan embahador ta hasi negoshi ku Venezuela, anto akinanan kaminda nos por haña fruta, berdura barata i hasta nos tin posibilidat pa refineria habri ku petroli di Venezuela, pero nos no ta kue un avion bai Venezuela a base di di realisa un sita ku señor Nicolas Maduro presidente di Venezuela, no. No ta pensa ku Hulanda ta rabia, den kaso aki Hulanda su kuenta, so Hulanda si ta sigui hasi negoshi den kaso aki ku Venezuela, anto nos ta haña e kuenta presentá pasobra gobièrnu anterior a rekonosé un hòmber. Manera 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 Menke Roy ta bisa un hòmber ku a para riba un un hèmber di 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 rabu. Den kaso aki Guaidó bo ke men, Guaidó. Na Venezuela awor aki Nan no ke Guaidó kaminda den fin di semana nan nan ta ku tomati, nan ta ku webu, pasobra e pueblo a rechasá den e kaso aki Guaidó, aki nan so, am den e kaso aki nos ex prome minister a a bisa te homber e ta rekonosé i te awe Kòrsou ta bira víktima òf a bira víktima di e situashon kaminda e ex primer president a duna su aprobashon na un hende ku pueblo no a vota p'e, e tòg e ta konsiderá komo su presidente di Venezuela. Esei mi ta kere ta kosnan ku nos tin wak, anto nos tin ku evitá den futuro. Un bia mas, señor Pisas mester sali bai eksterior manera Wever Cruz ta hasi, manera Xaviera Jacobs di di Sint Maarten tambe ta hasi, anto asina ki nos ta konektá nos mes ku mundu, anto e mundu a bira mas fásil pa nos penetrá anto haña kosnan na bienestar i i benefisio di di Kòrsou. Nini, pa nos djis resumí e pida aki, ke men kon abo lo evaluá henter e kuente Kòrsou outónomo anti esa spat? El a sirbi Kòrsou? Kon o referendum nos ta kòrda kon ami tabata am kontra pa e referendum tuma lugá pero a base di di konsehonan i tambe mi orea tabata na na kaminda kurason di pueblo bati e referendum a bai dor i mi a bisa si na e referendum anto a bai esei e pueblo a bai tambe tras di mi konseho bira outónomo den reino i a bai esei nos ta awe 12 aña kaba den outónomo den Reino. Mi ta kere e tabata un bon desishon den momento enanan, e ta un stap promé ku bai pa independensia. Un dia un pais ku ta respetá su mes mester para riba su propionan, pero bo tin regla bo kosnan promé internamente. Un bia mas mi ta kere e desishon tabata bon, pero nos evaluá lokual a pasa despues dies dies e diferente gobièrnunan ku a bini kaminda bo konta den 12 añanan ta tin mas ku 12 gobièrnu ku a sinta den 12 añanan. Sigur, sigur. Di Nini, Nini, awor kiko esei ta bisa bo, Nini? Kiko kos ei ta bisa bo? Bon, e ta bisa mi ku no tin un stimashon pa e pais, tin un stimashon propio, tin un golos pa pa sinta riba stul, anto bo sinta riba stul, bo no ta hasi kosnan ku bo tin ku hasi ora bo a yega pa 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 hasi kosnan pa pa pueblo. Awor aki un bia mas, aki rato nos ta bai den detayenan kuantu plaka tin pone riba presupuesto ku bo tin ku yega e e komunidat, anto nos bai den saku di otro hende menos e komunidat ku despues djei bo ta aserk'é pa pidié pa paga mas belasting, oumentá ankoemente di sushi na bo kas, oumentá tarifa di awa tur luna, oumentá tarifa di koriente tur luna i abo ku bo suèldo mínimo no ta wòrdu oumentá òf indeksá. Bo salario ta para mei kaminda, wak kon bo ta hasi pa bin kla. Anto esei mi ta kere tende ku mi tin e rosea. Mi tin e e e e e parti ku mi tin ku vosferá na nòmber di esnan ku ta indefenso den e komunidat aki. Anto esei mi ta hasi huntu ku Lou Martinez, lider di KEM, anto konhuntamente ku otro kandidatonan di e partido, nos ta kla pa asumí responsabilidat i mustra e pueblo akinan kon ta goberná e pais aki. Huntu ku pueblo, no ku palabra, pero ku realidat pa pueblo sinti ku di bèrdat tin gobernashon na su bienestar. Nini, ba papia kuente sèn ku ku riba presupuesto etcetera etcetera. Awor mi pregunta ta bin, abo ku tabata hopi aña diputado infrastruktura Fundashon Kas Popular, Nini bo por splika, pasobra tin masha hopi hende ta sali bisa yen kos pero Al fin al cabo casnan no ta wordo traha. Bo por splica ta kico ta e problema cu cada be ta dice cu tasa cu ken debe ken cu mantencion. Kico ta e problema cu nos tin un fundacion Cas Popular y casnan no ta wordo traha? Bon, Abo tin. Ta boluntad, determinacion. Nos tin minister awoki, señor Cooper, mi amigo personal, pero señor Cooper tin ta na distancia di Fundashon Kas Popular pasobra e ta konsiderá ku e no maki mete den maneho di e direktiva ku Good governance, governance, ja. Korekto, esei ta un kos ku nan a instituí pa brua kos. E tabata un di e kódigonan ku ami a protestá hopi riba kontra dje, mi a want'é kasi dos aña pa e no wòrdu introdusí. Finalmente el a wòrdu introdusí i nos ta mira e konsekuensia awe. Hende di pueblo No por ta den ningun direktiva, pa hende sabí, hende ku título so tin mas ku ta ta den e direktiva òf komisarionan di e institutonan di gobièrnu òf yama nan kompanianan anónimo. Nos ta mira kiko hende sabí ta hasi ku e plakanan di pueblo den e kompanianan. Nan ta kue tur sèn. Wak por ehèmpel ke a pasa na Kondishon di Hospital, hendenan sabí, hende ku título. Anto ta nan, ta nan sa e trikinan Kon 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 kue plaka di e pueblo ku no no ta yega e pueblo, anto e bannan e tempunan einan bo tabata haña hendenan di e pueblo den e directivonan akinan i kasnan tabata wòrdu traha. Wak den mi tempu komo komo diputado m'a traha mas tantu aña den historia di Fundashon Kas Popular pa e pueblo aki. No tin ningun diputado, no tin ningun minister ku a traha kas Ampa e comida aki mas tanto cu mi persona, e mi ta broma cu ne, pasobra si ami no broma, ningun hende no ta sepa. Ningun ta sepa bo. Den cas aki, sucu no sa gaba su mes, pero salu no ta gaba, gaba sucu. Ke men, loke tin pasa awoki, y ora bo mira e presupuesto di e aña aki, atrobe otro aña cas no ta wordo traha. Awor aki a un, un parti di sèn ku tabata kai bou di um, SOAW, pabia ku e plaka aki ink'e bou di Domeinbeheer. Makina bo, Domeinbeheer ku no ta sòru pa tereno pa e pueblo aki, awor bo ta kohe un sèn. Den kaso aki pone bou di Domeinbeheer. Tambe tin un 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 volkshuisvesting am ku tin for di aña nobentanan ku a wòrdu traha tin rekomendashonnan asi pa hasi lokual a wòrdu rekomendá. Kiko e gobièrnu aki lesa minister Cooper ta hasi? E ta lanta un komishon presidí pa señor Humphrey Davelaar, mi otro amigu. E ta pone dos hende den dje, un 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 abogado i un un ingenieur i den e kaso aki aki un aña i otro aña E rapòrt ku nan bai traha pa evaluá dikon kas no ta wòrdu traha, bo tin un aña leu, bo tin dos aña i mei di gobernashon ora bo a bai implementá lokual e rapòrt di kua Humphrey Davelaar ta presidente presentá ta dura un aña i a kaba e ora ei e periodo di gobernashon a yega na su fin. Finalmente ningun kas a wòrdu traha. Kimen e rapòrt Volkshuisvesting a ta kla. E ta rekomendá bo ku kaminda Fundashon Kas Popular tin ku traha por lo menos 300, 400 kas pa aña pa asina ki redusí e kantidat di hendenan riba lista di espera di Fundashon Kas Popular. Si Awor Anthony, tene, Domen no pone tereno pa traha kas, e pueblo no hay tereno pa traha kas, e konsekuensia ta hòrtamentu di tereno, anto e ora ei tin pone bòchi, anto bo ta basha kas di hende bou manera pasa den pasado. i pa e kaminda a pasa resientemente ku un abuso a wòrdu kometé ku un señora aya den área di di koredor. Entonces mi ta kere no ta na su lugar. Awor Anthony, Wak, um, mi tin basta aña ta traha riba tereno den, den, den área di wooncorporatie, ke men e kos aki ta mi baby. Bo sa kiko ta e dolor mas grandi ku mi tin? M'a mira poko tempu na e poko kas, segun mi na seri papaya. Ku, um, paso tin un disputa kuent di kas di gobièrnu, kas di fundashon, pero anyhow, E kasa eksistente tambe no ta wòrdu mantené. Kon un hende por ta biba den un kasa i ta paga hür? Bo por pone alsun komponente di service kosten den su hür pa bo mantené un kas. Kasnan no ta mantené. Ke manera loke ku tin tambe no ta ser mantené. Kon por ta? Ta ki tipo di maneho nos tin banda na Fundashon Kas Popular, hermano? E ora no nos tin bai bèk den den presupuesto pa wak den e kas ai ku e sèn ku ta presupuestá pa mantenshon di kas a yega si òf no na Fundashon Kas Popular. Fundashon Kas Popular ta un supsidio di di gobièrnu. Sí. Pero pa pa tantu pa e hürdónan ku no por paga kas i tambe pa Huurtoeslag. mas o menos 12 mion florin. Mion en total, 7 ku 5, sí. Si manera mi bisa awor ei, awor ku nan un parti di sèn ei ta mand'é pa Domeinbeheer. Pero den un semana ei lo mi mustra ku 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 prueba lokual ta para den presupuesto 2023, anto kaminda den e kaso aki bèrdat e kasnan nan no ta wòrdu mantené kada bia bo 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 den e kaso aki posponé e mantenshon di e kasnan nan mas grandi e problema ta bira, anto a bai ser ku no ta yega dia bo pensa pa bai a a mantené e kasnan ei kompletamente. Pero den e kaso akinan nos ta nos ta dokumentá, anto akinan nan tur hende ke sportief, so den e kaso aki no tin rabiamentu, pero ku tin rabiamentu tambe ta bo asuntu, pero den So e kaso be it, so be it, Nini. Ora ami ta defendé pueblo, mi no ta wak amistat, mi ta wak pueblo sombra kontra di abuso, semper mi a lucha i mientras tantu mi ta rosea, lo mi sigui lucha pa e pueblo aki apesar ku ora e elekshon nan ta bende nan mes pa pa kiko ta, anto despues e konsekuensia ta bin pa nan mes, kaminda esun ku semper ta sali ku nan, den e kaso aki nan ta wòrdu a bende pa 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 kiko ta, anto mi ta kere esei tambe nos ta traha pa dje e próksimo elekshon, konsientisá e votadó, bis'é vota konsiente, vota pa esnan ku ta yuda bo, vota pa esnan ku no ta bini pa hòrta bo plaka, vota pa esnan ku bo ta bo ta kon tur dia bo por topa nan, bo por aserká nan na kas, bo por drenta nan kas, bo por kòmbersá ku nan riba riba kaya, bo por topa nan riba kaya, no ora nan haña nan voto, TPJ bo no ta mira nan nunka mas te te na e siguiente elekshon. Esei mi ta duna e pueblonan i meskos lokual Michelangelo Lobo Martinez ta hasiendo, kontakto direkto ku e pueblo, yuda e pueblo for su propio saku te kaminda e por, anto esei ta nos nos mishon, esei ta nos vishon pa e pueblo ku nan ta sosialmente bon, si e pueblo ta bon, komunidat ta bon, si e pueblo ta Pero, pero Anthony, esei no mester ta intenshon ku un homber ta saka sèn for su saku kaminda bo ta un gobièrnu, juist te kasa aki bon, um, um, Nini, e kos no mester intenshon kaminda bo tin organisashonnan, bo tin un gobièrnu ku ta responsabel pa ku e kasnan, pa ku siudadania. Anto un hòmber, pasobra e tin bon kurason, e tin ku saka su sèn for su saku pa yuda hende kaminda e tarea di e gobièrnu di turno. Kon nos mester yega tantu leu asina? Anto nos ta nos ta modelá den tempu di elekshon bisa ku hende mester sentral. Kon un hende por ta sentral hende no ta haña ni un dak riba nan kabes, Anthony Godett? Korekto, korekto, pero esei ta e mishon ku kada ken di riba e mundu aki. E mishon di di señor Lo Martinez, esei ta den su kurason, e no por ku sufrimentu, meskos ku ami, meskos ku mi tata defuntu, Nos no por mira sufrimentu, nos ta yuda, no no importa di unda e stem bin, pero basta yudansa tuma lugar pa e hende. Si gobierno no tin atencion, anto grato un bia mas, mi ta mustra cuanto miyon di florin tin riba presupuesto di asunto social y tambe riba esun di VVRP. Riba esun di VVRP tin 84 miyon, 327 miyon florin pa wordo reparti den drechamentu di di kaminda, traha kas i onan bannan bo tin tambe. Riba esun di di asuntu sosial e nan ta mas ku 182 miyon florin. Anto mi bisa ta un di eseinan ku ta bai ku nan no ta yega e pueblo. 152, 157 miyon 104 mil florin ku tin riba presupuesto di SOA ku no ta yegando e komunidat. Pobresa, hamber, falta di kas. Hende grandi ta sufri. Anto kon akinan mi ta bin mustra ku prueba den kaso akinan lo mi publiká anso tambe tin ora manda prensa Prensa ta publica bo boconan, so ta depende cua banda nan tambe ta, anto esey tambe mi a dicidi awor, mi ta Mande aki. mi ta publica tur cos via di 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 papia cla of Palabra cla, sigur. Palabra cla. entrevista cu of Facebook, pasobra di un of otro manera E mester yega. e mensahe tin yega, pasobra ta basta cu cu am selecta A noticianan cu mester yega e comunidad caminda tin cosnan ta pasa, anto nos no ta informa e comunidad. Esey ami tin como tarea pa hunto cu Lobo Martinez nos ban educa e pueblo aki nan bisa pueblo esaki nan ta haci cu bo, esaki nos tey pa yuda bo pa asina abo tambe no existi riba e baranda e pida baranda aki pero bo tambe ser conta como un di e ciudadanonan di pais Corsou. Nini, bo sa, bo ta papiando awor aki di SO away. Bo sa kiko ta tristu? Un luna i piku pasá, nos mandatario di SO away pará huntu ku su SG ta papiando kuente un luna i piku ku telefòn ta traha, e no por haña nan. Nini, kiko ta e prioridat eigenlijk? Bo ta puntra bo mes kiko ta e prioridat eigenlijk di un gobièrnu ku ta papia ku hende pueblo na kurason etsetera etsetera. Pasobra mi ke men e parti sosial di pueblo ku ta algu asina asina esensial, algu ku Kòrsou ta ta gewoon roga pa improvisashon den dje, tòg bo ta haña ku pa kuminsá enen aki ofisina ta será. Si e oficina ta abri mes telefon ta traha. Kiko ta e meta eigenlijk di un gobierno? Kiko ta meta di un hende ku a postula su mes pa bira parlamentario, mandatario? Pasobra e parlamentarionan tambe mi tin ta mira ku tin ta sinti, mi ta mira ku nan tin falta di e kos aki. Pasobra dikon ami tin ku papia awor aki, anto mi no a tende nan niun sali bisa e kos ei. Despues ta un bèrgwensa e kos aki. Korekto. Den kaso akinan na benta di informashon ku ta e e ader prinsipal pa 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 sitanan ku mester wòrdu hasi pa e diferente instanshanan di gobièrnu nuebe luna nuebe luna sin konekshon telefòn sin konekshon interno bo ta yama bo ta haña frou bo ta yama otro ora bo no ta haña. Pasobra e nan falta personal. Nos a manda mas ku 500 hende kas delantá ku penshun. Nos no a mira e konsekuensha ku ora nan bai, nos no tuma hendenan den servisio na nan lugá, ki e konsekuensha keda pa esnan ku a keda atras. Trabou a bira mas tantu, salario a keda igual, bo a pèrdè bo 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 12.5 kondishonnan laboral, anto bo ta bin eksigí di e trahadó Ke kumpli 100% ku bo a bai esei ta tur kos ku por lo pega den gobernashon ta pega. Na e momento aki un permit ta ta pega pa e kontesta un aña den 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 servisio pa despues di un aña nan bisa bo ku bo penshon a wòrdu rechasá. Anto ku nan ta onbehoorlijk bestuur ke tòg den e kaso aki nan no ta no ta bisa no gobernashon ta bon no. Parlamentarionan tambe tin ku hasi nan trabou. Parlamentario ta full time. Un kuestion bo bo ta part time den den parlamento. Hasi bo trabou, representá pueblo ku hinka bo den i ministernan tambe wak bo presupuesto. Kumpli ku bo ku bo promesanan hasi durante kampaña. Kumpli ku programa di gobernashon di kua boso a firma. Anto asina ki ehekutá nan pa asina ki e pueblo bisa bèrdat bo san kurason ta di pueblo, pa pueblo, huntu ku pueblo. E base di e frase bunitonan enanan a yega momento awor pa pone nan den realidat pa sigui e pueblo sinti di bèrdat ku e e e gobernashon ta yega serka dje. Pero un bia mas, mas rato nos tin tempu, nos bai detaye riba e puntonan di kua nos ta kere ku mester trese mehoransa den esaki. Awor, Nini, un kos, un kos simpel, eh, un kos simpel. Para rato sna, Eri. Um, Chusluti ta puntra kinan un pregunta humilde. For di ki dia gobierno mester mantene paden di kas di pueblo? Gobierno mester mantene pafó di kas, porta, bentananan, dak i koriente i awa. Paden ta bo responsabilidat. Ta ami a komprondé asuntu di Kòrsou aki robes? Korekto, el a komprondé robes. Ningun momento so gobierno su intenshon ta. pa pa mantené kas paden. Paden ta di e hürdó, hürdó ta haña supsidio, anto den e kaso aki bentana manera korektamente el a menshoná, eseinan ta tarea di Fundashon Kas Popular, entre otro un pòchi wc tambe ku den e kaso aki daña, kashi kushina tambe gobièrnu tin drecha a base di lokual e kas ku no ta di dje, e kas ta di Fundashon Kas Popular òf e kas ta di e doño di e kas, den e kaso aki ku ta gobièrnu. Mantenshon di kas, abo tambe ku ku un kas partikular, abo ta hür bo kas, kalke defekto den kas, ora e na drenta den e kas e aña, abo komo doño tin e drecha esakinan. Anto den e kaso aki esei ta pasando ku Fundashon Kas Popular, einan ta gobièrnu doño di kas òf Fundashon Kas Popular ta doño di kas, ta nan obligashon pa mantené kas. Pero un bia mas, si sèn no bai Fundashon Kas Popular, Si gobièrnu no tin sèn pa mantené su kasnan, al final bo ta haña bo e seshonnan di kua nos a kai mira durante imágennan hopi, hopi tristu anto un realidat ku ta pasando den Kòrsou aña 2022. Awor, awor Nini, nos tin hopi aña ta tende ku tin un sistema di punto, puntentelling, òf mi sa ta kiko nan ta yam'é na Kòrsou, kaminda hendenan tin Ocho, dies, binti aña sintá riba un lista ta haña un punto. Mi ke sa kada diesocho aña nan ta haña un punto, mi ta kere. Kon por ta posibel um, algo ku ta agudo den bo pais? Agudo, pasobra un ka un hende uh, mester un dak riba su kabes, un famia mester un dak. Dikon den tur e añanan ku nos ta papiando over Fundashon Kas Popular aki, dikon nunka e problemanan aki nun a wòrdu di tackle pa e siudadano por tin e gevoel, ok, bo sa, tin un lista ku ta kana. Dikon e kosnan ei niun hende no ta hasi nada kuné? Mi no por komprendé. Bon, e problema no ta e puntuashon. E problema ta e trahamentu di kas. Wak por ehèmpel un proyekto wech Un magno proyecto. Pero nanan, amigunan of enemigunan di tera ta bringando cu tuma forsa un proyecto di pueblo. No tin un gobierno cu bisa e nan ta basta. Di ta diputado mi bisa nan ta basta y mi dal bay y mi legalisa tur procedura cu den caso aki nan a protesta con dje. Pero ora mi sali di gobierno tur cos a para ketu y te awe E proyektonan nobo ku sa kaminda esei ta e salbashon pa den e kaso aki kasnan wòrdu traha igual lokual a pasa na na Oostpunt. Famia Mal mas ku 20 aña a a a protestá kontra di di enemigunan di di e pais aki. Finalmente señor Cooper a bin bèk awor komo diputado, komo minister el a realisá un gran trabou i duna señor Mal den e kaso aki oportunidat pa desaroyá su tereno. Enanan, komo komo diputado e tempunan ma ma firma un vaststellingsovereenkomst ku famia Mal. Den e kaso nan tin hektarenan di tereno pa traha kas ku e pueblo aki. E nan tin hektarenan di tereno pa plantashon, pa kunukeronan por planta pa e e pueblo akinan. Awor, pa palabranan señor Cooper pa ehekutá e vaststellingsovereenkomstnan i duna a Mal e oportunidat pa e nannan konhuntamente ku Domeinbeheer òf Fundashon Kas Popular òf kua fundashon ku ta bai traha kas den e pais aki, e outorisashon pa traha kasnan pa e pueblo aki. Una bes kas bini na Oostpunt, e normal, i na Wechi, obligatoriamente e kantidat hende riba lista ta ta baha i e kuestion di punto akinan tambe ta wòrdu kitá for di kaminda. Awor, Nini. Punto pa luna. Un punto. Sí. Awor, Nini, algo ku um, kòrda bon, ku tur respet, mi ke bo nueni komprendé mi malu. Um, m'a mira un situashon poko dia nei, kaminda uh, dos famia, mucha yòn ku yu, tabata biba den un, den un situashon deplorabel. Um, nan haña exposure via sierto personanan, e situashon a bin dilanti, minister a presentá enanan, di repente e persona haña dos kas. Ku tur respet, nan situashon tabata hopi difísil, mi ta komprendé. Pero nos mester paga tinu pasobra wak aki nana no, um, den nos sistema hulandes kaminda nos ta um, um, nos bisa e nan ta reageer pa kas, nan ta masha um, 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 voorzichtig ku tipo di maniobra nei, pasobra kiko ta pasa, bo ta un hende ta, ta wardando kas 10 aña, Por ta un hende tin dos luna ta biba malu, e ta buska publisidat, e ta bira un kas, pasando un hende ku tin dies aña ta warda. Bijvoorbeeld. Of mi ta comprende e persoon su situacion. Nos mester ta mucho mas voorzichtig cu tipo di actuacion asina ei. Pasobra nos ta bisa no tin cas, pero de la noche a la mañana a saca dos cas pa nan. Ke men tin cas berdad para bashi si. No, correcto. Den, den e situacion nan, ma am yama Fundacion Cas Popular, pasobra honestamente locual minister Darwin Cecilia haci no ta correcto. E no ta, Bo ta cria, bo ta cria presidente, hermano. E no ta, Con ni respet. siquiera, e no ta ni siquiera autorisa, e ta minister di SOAW, e no ta am den caso aki minister encarga cu FKP, pe duna e familia kinan un cas na Monchiweg. Den Na caso aki, Monchiweg. den caso aki nan e nan ta un cas di Fundacion Cas Popular, hende cu sen, hende cu sen ku ke ofresé pa paga hür di kas, nan nan ke paga 860 florin. Fundashon Kas Popular ta bisa nan ku nan por haña kas. Anto e knanan, dos hende ku tur respet, ku tur derecho ku nan a duna nan, no ta ni inskribí na Fundashon Kas Popular, ta pasa dilanti di mas ku 8000 hende i haña un kas. E no ta hustu, den e kaso aki si abo sali protestá kontra esaki, nan ta bisa bo abo ta kontra pa e situashon den e kaso aki di e dos personanan ei wòrdu aliviá. Pero pa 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 hustisia lokual a pasa enanan no ta korekto, nos no por papia bon, el a tuma lugá, anto e bannan tin hende ku 18 aña ku tin seis pico punto, ku tin e sèn nesesario pa e kas, e no ta un kas. Anto esei Juist, Nini, juist. ser den kaso aki señor Combs ser konta posibel e kaso ei tuma lugar kaminda no ta señor Cooper a intervení via di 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 direktiva di Fundashon Kas Popular, pero den kaso aki otro minister a duna e dos jefrounan e nan e kasnan, anto nan situashonnan den diferente kas aki na Kòrsou ainda ku hendenan ku tin un situashonnan igual òf òf mas pió ku lokual e dos jefrounan ei a a pasa den òf awoki nan danki Dios nan un pida un pida dak riba nan kabes. Sí, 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 ta berdad. Lokual a pasa e no ta hustu, e ta un. No, Nini, e no ta hustu. Bo ta kria presidente, Nini. Bo ta kria presidente ferfelu. Inhustisia kontra esnan ku tin 18, 20 aña. Juist, Nini, juist, Nini, ja. Ku hende bisa bo lan yudansa di otro hende pa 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 haña un dak riba kabes, bai bini minister ta den kasa, no ami ku no tin padrino òf madrina tin ku keda a muri den kaso aki riba lista di espera di funshon. E no ta e no ta korekto. No, e no ta korekto. Politikeria. Bon, Sí. mi sa ku politikeria, pero e e no ta hustu. Hustisia No, no ta hustu. aki no no No. ta hustu. Anto ami no ke pa hasi algu ku mi ku ami no ke pa abo hasi ku otro. Sí, sí, sí. Pero Nino, nou sa se slag gelijk tambe richting de problema social. Paso e kosnan aki ta e nos bisa e e repercusion de situacion malaise ku nos tin den nos pais, di problemanan social, um, um, famianan kibrá, muchanan yònnan ku ta haña yu for trempan, barionan kriminalisá. Anto bo sa kiko ta e kos ku ta sabi mas tantu si un minister di finansa ta para bestuurder ku el a kobra masha pisèn, hopi plaka, a mester sèn Hulanda. Pero Chichi di Ser Fortuna te awa ke mira nun kambio fe ora el a vota bisa kere ku MFK lo bini ku un kambio. E no mira nada, nada e no mira ku a kambia pa e. Kiko mester hasi pa hisa e nivel di bida di hendenan? Bon, um, no tin nan presupuesto di SOOA, ma ma repasé, e ta di um, di 157 pa página 180, ku men 23 página, ni un palabra ni un solo palabra kontra kombatí pobresa. Ni un solo palabra. Aki den nan ta papia den telefòn pa mucha, relashonnan di pareha, barionan no ta studia, no ta rapòrt te aki aña 2024 ke men pueblo I kere mi esun ke rabia, esun ke yama mi negativo, pero negativo ku dokumento. Anto ora mi lesa dokumento, mi kurason ta di doló. Kaminda por tin 157 miyon pa invertí den e hende, den e hende. Anto esaki no ta tumando lugá. Anto aki otro aña bo ta bolbe bai invertí kaminda e ta subi bira shenti 182 miyon na aña 2024. Ke men awor ki 157, otro aña na desèmber bo ta haña 180 miyon mas ku a totalisá nan dos den dos aña mas ku 400 miyon florin ku no ta yega serka e pueblo. Anto mi bisa pakiko? Pakiko? Wak den página 157 te página 180. Nada, nada di pobresa, nada. Anto esakinan, den e kaso akinan, Partido Kemp lo publiká esakinan den dianan ku ta bini. Nos a analisá kaba e presupuesto di tur ministerio. Bèrdat, e minister di finansa ta hasiendo un bon trabou. Te ainda e no a bati pa pidi Hulanda sèn, pero den e kaso aki CFT a teke op de vinger. Op de vingers. Porque no a cumpli kuné pa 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 presupuesto. Desei tambe fraccion di KEM pa medio di Michelangelo lo tin lo, lo haci den den parlamento kere pueblo e do, e documento e ley mas importante pais ku ta presupuesto bo lo se ku tin lo cual amo lesa ta um, SOA tambe KMN ainda mi no mira un kos pa bisa pueblo esaki no bin no bin pasa pa bo promesnan ku tuma lugar aki dos aña kami tin prioridat na tuma lugar awoki tin kosnan agudo den den e pais aki i nos a tira nos pueblo leu aki 2024 ban ta raport riba raport al final ban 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 ehecuta raport ban wak un kompania pa pa ehecuta e raport plaka ta bai trobe no Bali ke de lachi. Kompania anto mi ma te kon akinan ta trese rabia den e komunidat aki e pueblo ta mira ta haña atenshon anto ora haña atenshon e ta kontentu e gobièrnu ta kontentu tur hende ta kontentu no por ta asina ku tin tantu plaka asina ki presupuestá pa pa ehekutá kosnan pa pueblo anto e bandanan nada tuma lugá pa pueblo nos tin sòru di pone e preshon nesesario un bia mas esun ku ke rabia nos ta hasi no trabou komo dokumentonan ku nos a risibí pasa di nan bisa pueblo esakinan a tin pa bo esakinan nan primitivo esakinan nan ta pone pa bo riba un término largu i finalmente nada pero nada ta tuma lugá den e próksimo lunanan. Nini, e pida ku mi a mira dje dje begroting ei, ku nos a pone den pantaya, ta kantor so mi ta mira kantor. You know, emboedel. Kosa bo ta huurmente koso. No, no, un presupuesto tin tin diferente área. Sí, mi sa, pero asina tantu prioridat wak un SOAW, no? E kone mester ta kome así chikitu, paso pa kuminsá un tin kaminda definitivo pa pone SOE. Nini abo a sinta den bestuurscollege, bo a sinta. Bo ta haña ku ta normal ku nos tin ku paga asina tantu na hürmentu di lugá pa pone departamentunan di gobièrnu den dje? Anto nos tin un lugá bunita na Concordiastraat ei pará ta bai atras, kaba na nada, nos tin diferente lugá ku nos por sentralisá nos servisionan den dje, anto tòg nos ta opta na, wak, bo no ke pensa malu, pero tòg bo ta pensa na na yuda hende, mi ta bisa amigu. Bo ta Mester paga e nano Angel. E sènnan ei, bo por usa parti di e sèn pa drecha un lugá di gobièrnu hinka ku bo tin bo mes hendenan den bo mes lugá, anto kuminsá eksplotá e sèn pa hende. Wak, bo ta papia kuente saka e e dokumentonan. Pero Nini, bo sa kita un problema? Ami ta les'é, Henry ta les'é. Pero e hendenan ku mas mester pone nan mes na altura ta les'é kon ei. Ah, mo Angel, perfecto. Anto nos ke, sí. Pero den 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 kaso ku nan um, nan ta pagando huur, e presupuesto di huur a oumentá ku ku um yega casi 13 miyon florin pa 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 aña, 13 miyon pa aña. Um, Oficina de Turismo bem aqui of 2023 35 miyon florin. Oficina de Turismo 35 miyon florin caminda na aña 2022 nan a recibi 24 miyon. Ke men otro aña nan ta haña mion extra. Ke men e hende, e hende, no ta invertí den hende. No ta invertí den hende. Anto ke pa ora turista bin Kòrsou? Bin gana wak pobresa. Pero e kon akinan e repartishon no ta korekto. Pero mi ama depende e gobièrnu ku bo haña. Si bo haña un gobièrnu sosial, e ta un gobièrnu ku ta traha sosial pa e pueblo, e hende ta sentral, no ku palabra pero ku echo. Pero si bo haña un gobièrnu ku no ta ni sentral, ni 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 links, ni ni rechts, bo sa unda ta bai, anto por ejemplo di situashonnan asina. Men, Kòrsou meresé di tin un partido den gobernashon di tendensia sosial. No por tin partidonan solamente ku forma gobièrnu ku ta representá kapital. Kapitalistanan. Korekto, mientras tantu tin gobernashon di kapital so, e plakanan ku mester bai pa pueblo ta bira dilanti pueblo bai direkshon di kapital. Anto esei nos ta ñando awor aki kaminda e gobièrnunan ta wòrdu formá dor di dos partido ku ta representá kapital. Anto a e bannan ora sobra algu di e e bolo e ora e ta bai e pidi ku a sobra ta bai pa e pueblo. No, e ta totalmente robes. Robes, mi sa net kontrali. Nini, un pregunta importante pa na mente. M'a duna poko di na mi ta un lista, m'a tene profesional ta papia di problemanan na Kòrsou aktualmente 2022, enbehesementu, empobresementu, kasi 3000 kas deskonektá di awa i koriente. Pero e kos ku mas a a a val mi op ta e grupo di penshonado ku ta den pobresa. Anto mi pregunta na bo gelijk e ora ei ta, un pais den Reino ku ta a sigui semper bai voorbij di Hulanda, kon bin te ainda nos no tin un penshun general? Un hòmber ta traha den paku 60 aña, ora e bate penshun i beso e por haña. Den godsnaam, kon por ta posibel den un pais ku ta stima su mes, un kos asina e por ta grandi te ainda, Nini? No, no, no tin penshun general di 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 bes. Abo ku a biba na Kòrsou, Den e kaso aki bo yega 65 aña bo ta koba bo bo penshon di behes. Pero mi ta papia di penshon general di trabou. E penshon general enanan tin un proyekto di lei ku ta den parlamento, anto ora bo lesa un bia mas den SOA e proyekto di lei aki ta bai por ta na vigor na aña 2024. Anto ayabannan Un lei, e lei biyon, ku tin mas ku 30 aña kaba, ku Stanley Iverson e tempunan komo komo miembro minister di Frente Obrero a instituí, a duna den e kaso aki benefisionan na doño trabou pa tuma hóbennan na trabou. Awor ki ta bolbe bai duna doño trabou un benefisio pa nan krea kupi trabou pa pa hóbennan. Nan ta bolbe tuma e benefisionan i nan no ta krea ningun Pe ningun trabou pa e hobennan ku e desempleo ta spantoso den e pais aki. Ke men, tin hopi kosnan ku mester tuma lugá, pero kere mi e espasio ta tiki, pero nos ta sa di di komuniká ku komunidat lokual nos a haña komo informashon pa den e kaso aki mustra komunidat unda su plaka ta bai, kaminda e ta traha duru pa produsí anto a e nan plakanan ta bai otro kaminda. Wak por ehèmpel Tant Angel o como Harry. Un wekenfonds. Sí, sí. Un wekenfonds. Pa e próximo 5 añanan no tin ningun ningun florin presbesá pasobra a liquidá, a Sí. eliminá wekenfonds. Mande algemene middelen. Preta. Diputado na aña 99 a drenta mira situacionnan di caminda di di mobilario di caminda a bisa mi ta institui un wekenfonds pa motibu di jalusie, pa motibu di rabia den e caso aki pasobra e e e label yam'e emblema di di e stichting wekenfonds ta oraño esey ta un sumpiña den wowo di e minister cu diputadonan cu a bini despues te cu recientemente a manda den e caso aki wekenfonds p'e drumi pero mas di palabra Lo mi sòru pa den kaso e buska e lei ku a wòrdu introdusí na aña 99, stòf e, kompará e motibunan pakiko el a wòrdu eliminá. pa reintrodusí e lei aki den parlamento pa sigui plakanan ku outomobilistanan ta pagando di belasting di outo bai pa drecha kaminda, drecha barril, drecha bòchnan i tambe e kantidat di sumpinan di kanti kaminda kinanan, kaminda kinanan bo por kore pasa ku bo outo aki sin haña un raspo. No, e komunidat akinan ta koña bèk pa lokual nan ta paga, anto esei mi ta kere señor Cooper ku tambe e tempu nan tabata di akuerdo pa e Wegenfonds ta eksistí, den e kaso aki mi ta kere ku ni Wegen ni señor Cooper i tampoko su partido MK lo tin algu kontra pa reintrodusí e Wegenfonds aki pa plakanan bai en bes di Algemene Middelen nan bai direktamente den e Stichting Wegenfonds. Si kosnan a bai robes den pasado, sera sera e kapitulo, pone kòntròl, anto den e kaso aki nan ehekutá e kaso aki nan pa e plakanan aki yega komunidat ku mihó kaminda a kabá i tambe anvanreelnan ora estranheronan tambe lokalnan ta kobe kaminda mira un desastre ku un kantidat di vanreel den mal estado den den pais aki. Kòrsou su tráfiko no meresé esaki, e bai esei i ta kere ku Kòrsou meresé mihó. Nini, dos, e dos preguntanan aki nan ta mará na unu. E promé ta, kon SOAW na ku e bent'é den WTC, ke men ya kaba ta un martirio, ta manera ku nan ta pone un kaminda pa hende no yega. Anto di dos, Transporte públiko. Mi ta kòrda kla kon bo a bini ku un plan, mi ke men pa mi ta un master plan e ta ta, pa pa e hendenan aki tin siguransa di nan kuminda, etsetera etsetera, nan pan, etsetera etsetera, penshon. E hendenan aki mende bira lomba pa bo, to awe nan tur ta yora malai. Komo ta mira ku ei? Bon, um, ban bek, ban bek promé na um, WDC. Um, akinan totalmente de acuerdo ku e desishon ku minister Lamini Cecilia a tuma di sali foi foi Prinsenstraat, kaminda SOA tabata ubiká. E lugar tabata um, um, afgekeurd door di brandweer i bon permití um, trahadónan um, entra den un lugar ku a wòrdu afgekeurd door di brandweer. Enanan total sosten pa e desishon tumá dor di minister Lamini Cecilia enkargá ku SOE. E ubikashon ta ta por ta e ta e ta no korekto, pero transporte públiko ta yega enanan por ta dos o tres bes por yega enanan, pero hustamente esnan pober tin paga dos o tres bes, anto esei den e kaso aki ta perhudiká nan sak. Pero e plan, e visi dokument ku mi a presentá na aña 2007 Enanan, e sindikatonan ku ta representá shofer di bus instigá pa un polítiko ku ya kaba a frakasá den su karera, a konsehá nan bai kontra e plan kaminda awe, 15 aña despues, e hende ku ta tin 50 aña e tempu ei, awe e tin ku entregá su permit i bai kas pa e gana solamente 862 florin pa luna. Kaminda e tempunan e por a gana awe ora a kumpli seis sinku aña e ta haña e 862 florin plus e penshon ku e tabata haña i lokual ami a prepará pa nan. Un bia mas, mi a traha ku un kurason limpi pa nan, pero hopi bia hende ta ninga ninga danki, anto despues nan ta haña e konsekuensha pa e danki di kua nan a ninga, ami no tuma nan na malu. Un bia mas, Wak ken ta konsehá bosan, wak ken ta traha pa bosnan, anto a bai esei tuma e desishon den e kaso aki. Ke men, Masòl lo bin ku 20 konvoi nobo nobo pa e plan fit den otro pa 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 reformá transporte públiko. E aña akinan òf otro aña señor Charles Cooper a pone plaka riba presupuesto den den e kaso aki di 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 Tráfiko i transporte, den kaso el a pone 11 mion florin, un 168 mil florin, pa den kaso aki e bai reformá den kaso aki e transporte públiko. Ban spera e resistí e plannan ku bin kontra di su intenshonnan, e por konta sin mas den kaso aki ku señor Logman tin kere un transporte públiko ku ta funshoná optimal. Bo no tin mester di auto, bo ta spaar plaka di gasolin, anto e gobierno ta stop di aumenta tur luna gasolin, gasoil, etc. Etc. Ke men, palabra bo na señor Cooper, mi kere mi. E tin un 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 minister ku bon kurason, pero den e kaso aki, akinan e tin ku para fuerte kontra resistensianan ku por bini den su direkshon i un moshon di parlamento ku mester bai reformá e transporte públiko, einan no sa hasi esaki, anto den e kaso aki e tranquilidad sosial ta kuminsá yega kaminda ku ta sali bo kas na tal ora, e bus ta pasa na tal ora i bo yega bo kas na tal ora. Pero esei so, Claudette, e pasa den parlamento ei, kua plannan ta bai usa? Bon, bo tin sali for di e punto di salida e visi di dokument. Ok. Tur kos ta para, si bo ke bai mas leu, ku ta bai tempu di diputado, ex diputado Ben Domein, e e visi di dokument akinan no tin e sistema di e vesegraad. E vesegraad ora bo habi un piská bo ta mira e parti mei duru, anto den banda bo bo ta mira e e spinanan. Anto e e parti duru pa autobus por bai Curaçao kore riba dje, anto e partinan e e e spinanan den banda ta pa beuchkinan drenta barionan. Esnan ku ta aansluiten, si. Esnan ku ta sluit aan, si. Esei ta e plan, un kereme, un plan, un plan bon i kar den otro. A bai ta Hulanda pa pa wak kon e sistema aki ta funshoná na na Hulanda bin bèk Kòrsou kuné. Traha rapòrt, pas'é den Precies College pa e aprobashon i e finansiamentu nesesario. Ai banda bin dos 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 bond, e tempu e un bond, pero awe nan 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 a split i awe un di nan ku tabata kontra ta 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 na fabor di e visto dokument, pero nan por mira kon nan ta wòrdu usá dor di e nan ku ya kaba ta ta kla kaba, nan ta soba abo di desaroyá. Lo keremi hopi nan awe ku a baha ku penshun ku seis sin wai ta pidi pa nan keda i asta ta kore ilegal riba kaminda i asta señor Cooper a a a a bai kontra di unu por di ei pa mustr'é ku el a yega seis sin aña di edat e tin ku entregá e e e permit di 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 bus. Anto den e kaso aki awoki solamente 862 florin di penshun di bes. Anto den e kaso aki lo bo haña NN i bo tin e kabes riba awa pa pa e situashon sosial ekonómiko ku pais ta atravesá den momento Awor, Anthony Godett, awor un pregunta kardinal den kos ki bo so, e kos ki tin hopi aña ta drea kon. Kiko ta e motibu ku e kosnan aki no por wòrdu kristalisá den un pais ku bo ta papia di un pais organisá? Pasobra wak hopi hende ta bin Kòrsou ku vakashon, nan no por komprendé Un, un chofer di bus ta drumi nan, nos bisa tres or dja tardi, ora e tira dos karera, e ta shera den su saku, e ta kla, e ta bai kas bai drumi. Ke men no tin, no ta, e, e, e persona ku ta, e usuario no ta sentral. Te chofer di bus ta sentral. Pasobra e chofer di bus ta tene kuenta ku e usuario. E ta tene kuenta ku su saku. Anto mi ta bisa un pais ku ta respetá su mes, masha dia e kos ei nan mester a kambi'é tòg? Korekto, awor ta no ka bisa 15 aña pasá e plan a riba mesa. 15 aña falta un aña. Kiko ta stroba e plan di kristalisá, Anthony? Kuater aña, un aña mas ta 16, ta kuater aña di gobernashon, determinashon i palabra fuerte di wanta resistencia contra di e plan cu mester wordo ehecuta. Si bo pia tin gelatina of bo no tin lomba rechts, den e caso aki bo ta bo ta doblega pa e resistencia cu lo bini pasobra den e caso akinan ami semper a compara un chofer bus cu ora e bay den e cooperativa e ta funciona como un capitan di barco, e ta funciona como un piloto di avion. E ta e ta bula e avion na e momento cu e avion tin sali e ta hib'e bin bek. Meskos ku e kapitan e ta bai ku e barku i bini un otro haf, bin bèk, òf e ta wòrdu kambiá. Anto den e kaso aki e ta komo si On schedule. Fin luna. Pero akinanan, den e kaso ku nan ke kere pèrmit, nan ke traha ora ku nan ke, anto den e kaso aki ken ta wòrdu prediká? Ta e usuario ku ta suna. Usuario, si. Anto esei ke kere no tin mag den un pais ku ta respetá su mes, ku menesé Juist, un sigur. transporte na nivel. Den kaso ku nan señor Cooper dal bai ku e moshon ku parlamento a apseptá kuater aña pasá, ehekutá esaki bo kuminsá pa pa reformá den kaso aki transporte públiko pa nos tur por yega na di un manera aksesibel, barata i tambe na ora pa nos yega na nos destinashon. Sigur. Señor Godet, mesun kos tambe ta trata pa taxi. Dikon nunka, ora bo bai praktikamente tur kaminda rònt mundu, ta kompania di taxi tin. Ku taximeter, ku taximeter, Angel. Taximeter, etc, etc. Wak, mi ta papiando di mi mes. Mi tabata biba riba Cerro Fortuna bieu. M'a bini fei Miami, tabata un djadumingu, m'a bini fei Miami, anto mi kasá e tempu ei no tabata por a bin buska mi. Mi di, Bo sa, mi ta paga un taxi. M'a drenta un auto tiki bieu ei na nada, ta yega mi tin ku yega. M'a paga e shon aki 45 florin di airport pa Cerro Fortuna bieu. Bo sa, ya bo ta pag'é, pero mi ta bisa, pero bo no ta yami mas. Mesun kos ku turista ka yega i paga shen florin pa yega Hyatt. No ta tin un manera nunka pa organisá taxi tambe? Bon, ta tres nan ta ta. Bo tin un visi, un visi document pa pa bus, uno pa taxi, anto un pa toerwagen. Pero nan, nan tres ta forma e transporte público. Transporte, sí. Pero um, taxi nan a kuminsá uni nan mes awoki. So tin un peligro ta ta amenasá nan e e e E Uber tourbus, eh, sigur, sí. i tambe e e toerwagennan. Sí. Tambe pasan dilanti kaminda ta for di exterior ta boek e turistanan ora yega. Juist. Pensa kere um, e problema ta ku turista bin Kòrsou tin trabou pa tur taksista. Awor ki nan ta disfrutando di e e parti positivo ku turismo ta pasando den aktualmente. No tin Sandals ku ku ta un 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 kadena internashonal ku a trese hopi turista for for di Merka. E nan tambe e e kareranan ta kore zeta. Mi ta kere mas turista bini E ta mas mihó pa henter ekonomia, inkluso den kaso aki taksistanan. Te men enanan kos ta bayendo bon, taksistanan nunka por tene nan ta reklamá o reklamá mes, pa lokual nan tin derecho pa dje, pero ayabannan bo tin e kompetensia entre e dosnan, e sindikatonan di shofer di bus, mi ta kere nan tambe mester uni pa den e kaso aki protehá interesnan di e di nan di nan shofer di bus, pero mira mas Reforma na bienestar y mañan Dios ke, ora bo hay seis cinco aña bo ta bay cas cu un pension bon merci, contrali na actualmente ta e caso. Señor Godett, mi sa cu ta bo papia an, pero con cu bay bin kemta den Parlamento. Un preocupacion cu mi tin. Tur, nos a papia un rato di dje, nos a nombr'é tur e bagamundrianan cu a sosode cu hospital, etcetera, etcetera. Kon bini te ainda un enkuesta parlamentario ta den su beginfase, nada no ta wòrdu hasi, ta manera nan ta rèk akin e pasobra tin interes. Bo sa tuma nota di esei, bo sa ta aktua riba esei? No, e enkuesta parlamentario ta bai en su kurso, el a wòrdu prolongá anteriormente ku un aña. También trabou ta tuma lugá, pero korektamente na tur tur rason Angel e ta tardando hopi. También e kos ki tin mas ku seis aña ta durando kaba. También tur opidat nan tin pa likidá e e dokumentonan ku por a hinka nan den den problema. Mi ta kere Kon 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 duro bo ta of kon lihe bo bai, e bèrdat ta ña bo na kaminda. Pero mester financiá si, so e ta kostando plaka kaba na nos komunidat, anto e e plakanan enanan ta wòrdu hinká den enkuesta parlamentario. Mi ta kere e mester bai bèk direkshon di pueblo pa e pueblo tambe por bisa bo por investigá e banda, pero kual riba mi nesesidatnan tambe aki banda ku ku meresé di haña e atenshon nesesario. Ke men e trabou di enkuesta parlamentario bou di presidente di señor Bram ta tumando su kurso. Kon nos pais ta ta foi balansa asina aki, señor Godett? Bo mira e e asuntu ku nos ta den awa aki di normering top inkomens. Bo mira bestaansnorm di nos hende humildenan den bario. Bo mira e inflashon ku dia pa dia ta subi mas Dios pa rende. Kon nos ta desbalansá asina ei? Anto nos ta papia algu ku a krese sigur na momento ku nos a bira pais outónomo den Reino, nos pais a a bira hopi desbalansá. Kiko ta e motibu ku nos a desbalansá i ku nos a laga nos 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 bestaansminimum keda tantu abou asina? Anto promé ku bo kontestá mi, asina mes señora Van Huffelen ta bisa ku mester baha. mester baha nivel di bida na Kòrsou, nivel di bida ta karu, ta unda nan ke bai pone nos anto hermano? Korekto. E bestaansminimum minimum, bèrdat, nos keda atras. E ta wòrdu kalkulá na 1600, p'esei e suèldo mínimo ta 1664 florin. Kuantu mi ta lucha pa e suèldo mínimo wòrdu indeksá, ougùstus di aña 2022 bo tin kompar'é ku ougùstus 2021, si e inflashon a a surpasá ekis porsentahe, bo tin ku indeksá e Indeks'é, sigur, sigur. Indeksá suèldo mínimo. Esei a tuma lugá, minister a primintí kuater luna pasá ke ta bin un plan total pa drecha ònderstant, suèldo mínimo i penshon di bes. Esei plan korektamente minister Cecilia a menshoné den den e e presupuesto di SOA, pero keremi mirando loke amo lesa den karta mi tin sigur ku minister Cecilia no a lesa òf ta salí for di su pensamentu lokual ta skibí den e kapítulo di ministerio di SOA. Pero esei nos ta hesa ora wòrdu tratá den den parlamento. Otro otro punto di kua nos tin ku atendé severamente ta e suèldo mínimo ku ya kaba mester tin un bista ke ta wòrdu oumentá yega dies florin na entrante yanüari 2023. Dies florin, oh mi hermano. Ora, tur parti di mundu, inkluí Venezuela, Venezuela, sueldo mínimo a wòrdu oumentá. Nan ta papia di Venezuela ku e mester yega kuashen dòler awoki. Sí, no. No tin fe 30 mei, ke ta 200 florin pa pa luna, ainda, ainda e por yega 10 florin mínimo pa e trahadó bai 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 kas ku un salario di kua e por biba. I ora ku gobièrnu sali bisa algu, VBC ta sali pa ataká pa kibra e koi. Korekto, pero den den e kaso aki, Minister Cecilia tin e sosten di Parlamento tras. Parlamento, si no? Por splika e doño di trabou, mira aki, ki bo ke? Bo ke sigui demotivá bo trahadónan? Juist, Dini, juist. 962 ta awoki, e ta 38 sèn di diferensha por ta den dos fase, den dos aña òf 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 kasi seis luna bo bo ta yega e 38 sèn pa yega dies rin pa ora. Pero den e kaso aki e trahadó ta bisa, Maña momentu mi ta aliviá un tiki den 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 mi den mi gastunan diario, mi por biba, mi por kria mi famia, pero bo keda wantá mi bou ku nuebe seis dos florin, nuebe florin ku seis dos sèn pa ora. Gasolin, gas, awa, telefòn. Kosto di bida, sí. Kosnan básiko. Anto bo ke pa mi keda drei rònt ku nuebe seis dor pa ora. En ta bai, anto e. Anto bo ke pa mira, anto tur mente bai tras sí ku smart. Korekto, anto e kosnan mínimo mas tempu no ta mester hashé mas, mas dia CBS a kalkulá pa un famia, dos famia, tres famia, Kuantu e suma esta, e ta varia entre 2000 pa 2500. Também ya caba nos tin un deficit di 9 florin. Anto esei mi ta kere e partinan ku e e parti sosial, Minister Cecilia tin ku e duro tene, anto sin mas e por konta ku señor Lou Martinez pa pa por si acaso den kaso bin resistencia kon su intencionnan pa duna e trahador lokual nan merece. Oh Anthony, bon ta kere, bo sa kiko mi ta hopi jammer kisas mi ta traha muchu den e parti social, pero un pais no, bo ta bo ta bou un pais op kuminsando fe bases bin ariba. Si bo bases ta bon, bo pais ta fuerte. So un bases fuerte por karga un pais. Dikon nos ta zorg manera e gobierno aki a proklama ku nan ta social, nos no ta nan, nan no ta nos, nan ta pa hende, hende mester sentral. Pero bo ta mira nan ta hasi nada den e bases den e pais, den e sosiedat. Kaminda tin pobresa, habri kuponan di trabou òf pone opleiding, hasi algu pa hinsa nivel di bida di hende. Korekto. Wak, un pregunta te hoy pa no bin akinan. E e e parti di e e norm. E nan ta basta papia. Durante hopi, durante hopi kaba tira falta ku abo kasa kuné òf e kasa ku bo e pueblo ta nesei ku para kasa ku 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 Hulanda òf ta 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 den kasa Silvania kasa ku Hulanda e ta du niks op. Chichi Self Fortuna sa mes ta ke konekta. Tuma desishon pa den kaso aki esnan ku ta gana hopi plaka den NV nan nan redusí nan nan salarionan nan por biba ainda ku Sigur, sigur no, sigur. Anto einan bo ta lòs e 12.5% di e ámtenarnan i e dosentenan. Anto un bia mas den e kaso aki e situashon ta perfelu den den e parti sosial. P'esei, manera nos bisa hoy, awor pa e aña 2023 tin 157 miyon, ya kaba 2024 tin 182 miyon florin ku por invertí den aspekto sosial, keme ya kaba ta bai tin oumento di ònderstand, ta bai tin oumento di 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 penshun di bes. Kon nan nan ta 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 rekurí atenshon di di nos di nos pais. Kimen ban invertí den e hende, nos a invertí hopi kaba den boton, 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 a yega momento pa invertí den e hende pa bo haña un mihó generashon despues. Enseñansa ta na peliger. Kuasi 500 am dosente ku ku ámtenar a bai i no tuma hende na nan lugá. Ke men nan tambe por tin un defisit. Ke men mas bo lesa den presupuesto, mas bo doló, mas doló bo kurason ta hasi kaminda e kosnan ta wòrdu bisá. Nan ta wòrdu señalá, pero no tin akshon ta tuma lugá pa remediá nan. Anthony, Montaña ku mester bin un otro tipo di maneho tambe via SOA pa nos onderstand trekkersnan. Dikon mi ta bisa bo asina? Wak, mi ta ripará, wak, un hende ku tin hopi aña sin traha, tur dia bo ta drumi lanta tres or di atardi, ta hopi difísil pa e persona i bin bèk den e proseso laboral. Pasobra ya su kurpa deskustumá kaba. Ya, dikon nos no ta pone nos bisa muchu mas targets riba un hende ku ta kobra onderstand? Anto, ku targets mi ke men mi ke mester mand'é bay sa shushi kanta e kaminda. Pero lag'é hasi algu ke tin ku lanta menta, bai su afspraaknan, lag'é ta den reunionnan pa na momento ku haña un trabou, entra den un situashon ke no por lanta pasobra e tin años di lanta, bijvoorbeeld. Kon onderstand ta temporal pa bo bai drenta e proseso laboral. Minister den presupuesto di 2023 ta bai atende onderstand, pensioen di bes, sueldo minimo den un pakete. Pero te na aña 2024. Te otro aña ainda onderstand, pensioen di bes, sueldo minimo tin tin sufri wardando pa wak si e kaha di gobierno por karga esaki pa remediá e situashon di e tres kategorianan akinan. Pero nos di partido KEM den e kaso akinan lo ta riba minister pa ehekutá lokual tin pará den e presupuesto 2023 pa asina ki e kosnan aki yega na satisfakshon di e pueblo. Tamen e pober no tin espasio mas, e trahadó den e kaso aki ta sinta na kas kaminda refri ta será, ta primintié ku e lo habri, ta primintié, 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 Dios sa te ki dia e refri ta habri, e ta mira kon su dilanti trahadónan estranhero ta tuma nan nan puesto trabou, anto e bannan ningun ningun hende ta reklamá kontra di esaki. Anto ku nan mi ta kere mester bin un balansa, mester bin un mihó reputashon den den e pais aki i mester bin tambe mas mihó konsiderashon pa e hende. Mientrastanto bo sigui abusá di e hende, kosnan ta bai robes den e pais aki. Un hende ta keda kontento ku fiesta, ku kuminda, pero ora ku a fiesta ku kome i bebe, e siguiente dia e ta e realidat presentá atrobe, kaminda su situashon sosial na kas, tantu di ekonomia, finansiero ta laga hopi di deseá, anto esei tin e konsekuensha pa yunan ta lanta den un kas sin awa, sin koriente, sin sin e kuminda tur dia riba mesa, anto mañana nos ke nos ta bisa e mucha ta un drop out. No! Dun'é for chikí e lokual e meresé, e lokual e tin derecho pa dje, pa mañana e ta bisa, M'a lucha, m'a keda kla ku mi estudio, m'a e trabou, mi ta kla pa kria mi famia i tambe den kas a ke yuda mi komunidat. Esei mi ta kere ta e mihó mishon i vishon ku un gobernante mester tin pa su pais. Señor Godet, nos ta yegando final aki. Mi ke invita bo pa otro siman bek. Paso nos no por tin bo den un programa so. Yeah. Toki yama masterclass, anto nos tin asina tantu kos di papia, anto bo sa e parti presupuesto ei ta algo ku otro siman mi ke bin bek riba dje, paso Kere mi, ta kos ku nos a papia tambe intern, ku nos ke bay hasi programa ègt dirigí riba e presupuesto. Hopi di e kosnan aki antes tabata tabú, pero entretantu hende kuminsá abri nan wowo, nan ke mira unda nan sèn ta bai. Keda pendiente paso nos lo invita bo pa programanan pa loke ta trata presupuesto riba su mes. Pero pa otro siman nos ta nos ta extende invitacion feo aki pa otro siman n'e mesun ora n'e mesun emisora pa nos sigui trata paso señor Godett loke nan pa trece dilanti ta puro realidad. Aki nan tin cuenta politica, no tin cuenta kem, no tin cuenta nada. So, e hendenan eyfo cu ta pasando miseria, no ta come kem, ni nan ta come par, ni nan ta come MFK. Nan tin cu come cuminda, anto nan tin un dak riba nan cabes pa nan biba un bida decente. Men nos ta conta otro siman. Bo ultimo palabranan, señor Godett. Danki, danki pa invitacion. Nos ta apresente for dje woki. Nos a trata awe dos ministerio, ta esun di SOA, esun di VWRP, falta shete mas, mi ta kere ta hopi interesante pa esun di finansa pa wòrdu atendé i ekonomia ku ta esun ku mester krea e trabou i tambe riba e parti pa duna splikashon, aklarashon riba e 24 miyon bai 35 miyon pa invertí den den turismo. Ke men otro siman nos bai den mas in depth a sigui duna informashon un bia mas for di rabiamentu, pero si bo rabia no manda e kosnan aki pa mi o manda manda pa mi, mi ta lesa nan anto mi ta mi ta pasa over pa pa komunidat. Anto e parti mes tambe am Angel i tambe Henry e parti kaminda tin un kantidat di di plaka ta wòrdu repartí den un kantidat di institushonnan. Pero tempu no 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 ta duna E nan por mira kuantu plaka ta bai den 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 instanshanan ku den kaso ai pueblo no sa mes ku nan ta eksistí. Anto akinanan por ehèmpel nan am am un nos kaba Fundashon Alton Paas. Mi sa ku el a rabia so impidí mi pa hasié, pero ami tabata bai tuma mi mi partinan pa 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 rekuperá na Alton Paas. E ta haña 85 mil florin pa aña komo supsidio. Un hóben ku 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 a bira paralítiko e ta luchando, luchando, luchando pa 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 rekuperá su salú. E ta yudando, el a abri un institushon pa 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 hendenan ku ta inválido òf hendenan ku Revalidá, revalidá si, sentro si. Pa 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 revalidá. Den kaso aki pa aña 2023 Fundashon Alton Paas no por konta ku e 85 mil florin di un gobièrnu ku a bisa di pueblo pa pueblo huntu ku pueblo. Anto mi ta rabia oi mira kon nan ku ta kita 85 mil florin for di un un hóben luchadó ku ku ke yuda su próhimo, anto e banda por ta oumentá ku 11 mion florin pa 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 den kaso ku nos no sa unda sa bai. Anto kon nan ta kere nos por sigui papia riba nan pa sigui mas informashon riba e kontenidonan di lokual ta pará den e situashonnan akinan. Ke men tur lokual mi papia, ku mi a papia ta ta skibí, dokumentá, anto bo ta haña tur bèk den den presupuesto 2023, pero basta bo sa unda buska nan pa bo haña nan. Entonces ami danki, danki Harry, danki Angel. Pero pero promé ku bo bai Anthony, ami ami loke mi ke ta mi sigur otro siman ta pa nos por um, bo sa semper bai ku nos ta bini ku programa, nos ta kuestioná sierto kosnan, pero na mes momento ta bon tambe pa nos bini ku alternativa kon ta solushoné. Nos tin un problemanan grandi soshal den hopi gelederen den nos pais, un voorbeeld palpabel, Nini Godett, ta loke nan ta pasando den nos institutonan manera polis etc. Ku ta un refleho di bo komunidat. Ei tambe mi ke bai ku bo pa nos sa unda e kos aki a bai robes i kon ta hasi di trèk e kos aki bèk i pa nos un un komunidat sano manera nos tabata tin antes. Mi ta kere perfekto nos no por tine, pero sikiera sano ku nos por konfia otro atrobe. Korekto. Wak e wil e wil no mester wòrdu Inventá. Inventá. E wil t'ei. E no ta spaka kinan, e spaka no bon, e spaka no bon, e wil t'ei. Ke men bo tin resolushonnan di tantísimo rapòrtnan wak por ehèmpel pobresa. A Red Social tin un rapòrt di mi 30 aña pasá. Ku ku resolushonnan a inventarisá tur barionan na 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 Kòrsou. No sa kiko e problemanan ta, pero e ehekushon no ta ke hasié. Laga mi bisa ora ei, Tot bia, men nos ta bin por ultimo un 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 parti hopi importante kaminda atrobe bo ta mira aserka si kultura e parti di informashon antropólogo antropólogo si. Si den kaso aki nam. Nan ta instansia ku ta studia, investigá, tabata haña un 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 supsidio di 577 mil florin ku 577,800 florin. Den kaso aki pa aña 2023 ta konté na 264,200 florin. Ke men no tin ku investigá mas, e pueblo no tin ku analisá nada di di su historia a obten su su kosnan ku e mester pa bai dilanti. Ke men poko poko nan ta strangulá e komunidat. A basta ho, no papia mas, a bisa. No, pero tremendo, tremendo. No se puede decir más. Danki, danki, danki. Di corazón, danki pa esnan pa escucha un bia mas. Sinti rabimento na asunto. Bora na rabu. A papia a base di documento. Si no ke pa papia, no manda nan pa mi. Abo manda pa mi, si ta lesa nan, mi ta cuestiona nan. Anto si ma nos ta bin ku e solucion nan. So nos ta papia caso, no ta bisa con solucion. Yes, hopi bon, hopi bon. Bon nochi, banda, madruga, banda. Henry. Hey, Cuida curva. No, Anthony, você algo tambe ku nos ke trese amigo Angel Simán, ta e manera kon ku bewust tanta trata tene nos pueblo bobo. Você, anto tambe ta algo ku nos mester papia over dje, hendenan ku no ta volg e kos tan bon. Bijvoorbeeld un ehempel simpel ku nos ta papia dje, duna nos na Staatsinrichting, maar nan sa kiko un parlamentario ta hasi, kiko un politico ta hasi, kiko un minister ta hasi. Nos si hopi nos ta mira media social, nan ta reclama borota, pero e pobo nan no tin idea. Pero ya tu manera pa tene un hende bobo, toch? Bon, inconsciente, inconsciente, pero mi ta kere mi tin algun proyecto. Mi ta kere ku tempo duna den e siman di nan lo mi publica nan. Mi Hopi yu bon. Mi yu en final ta ayudando ku e link nan, no ta publica nan. Esun no ku kier ta bai wak den link ta sa tur informacion ku Hopi bon. di Staatsinrichting, di corantan ku ta skibi kosnan despues di un aña. Bo no bai back pa tres lokual nan skibi NRC of no. Ke men no cabe, nos ta bin un manera investigativo Hopi bon. pa bisa ku nos ta riba e kaminda korekto. Hende ta papia, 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 lubida loke la papia, anto mañana Dios ke ora puntra ke a pasa, mi sa ku ta ami a bisa koi aña pasá. Nos ta bai dokumentá pa bisa Ahora sí. tal dia no por papia tal kos i te awe bo no a realis'é. Por ehèmpel, nos kousula awosi marshe na Barber. Hombre. Sí. Na novèmber e tin di habri. Tur material te kaba ta strobando e carniceronan i tambe e pueblo di Bandabou i di Kòrsou pa kome karni fresku. Ta un manera ta wantando tur e apertura di a marshe na Barber. Esei tambe tin 4 luna kaba ku nan a primintí ku ta novèmber. Den kaso aki, no mi bira, den kaso aki, hopi, hopi rabia si entrante 1 di novèmber, aki algun dia, e marshe na Barber no habri pa e pueblo di Bandabou i Kòrsou por bai kumpra nan karni fresku ei na marshe di Barber. Abo tende ku ta strobando e desaroyo, ta basta di abusá awo, habri kaba e marshe na Barber, nos tin ki e trankilidat sosial ta yega na pueblo di Kòrsou. Danki, Angel, danki, Henry, tur kos bon. Bon, Vini. Tur kos bon. Sigur, sigur. Danki, señor Godett. Anto te otro siman ku Dios su poder. Den mesun ora, den mesun emisora, manera mi a bisa. Amen. Tur kos bon. Di mi leña, di mi wela grandi, mi a heredele. Aya ku oyo a herede di lia. Angel, ganhamos, papa. Tu vai abrir a baseball aqui. Mi tope leña, candela de mi camina. Mi tabache, cuscuma pagué. Ando Señor Godett, kulenda. Awo, awo, awo kompleto, baseball, baseball kompleto, kompleto, kompleto dia.